Kak, kakak asik amat duduk di situ. Kakak lagi ngapain? Ini ayo. Oh, ada Rehan. Rehan lagi makan es krim. Aduknya. Oh, nanti batuk katanya Tuhan. Aduh, makan es krim berantakan banget. Aduk apa? Oh, kaki Rehan kenapa merah? Biasa iya. Iya. Enggak, kaki kakak enggak merah. Iya biasa iya ini. Itu digigit nyamuk kali. Ya. Kakak udah mendung tuh. Mau hujan kayaknya, Kak. Ya, si kakak nyantai bener. Tuh anginnya gede tuh. Udah mendung, udah gelap. Nona awas. Ih, jorok ya. Rehan makannya berantakan, Han.